أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل صعب إذا شئت سهلا. أما بعد فقال مصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبالعلومه إن شاء الله تعالى آمين يا رب العالمين. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang amat Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jadi li tungku musannif gemulai kitab dengan Bismillahirrahmanirrahim. Maka kita yang menanti ubina pekerjaan yang mempunyai kepentingan yang sunat kita mulai dengan bismillah. Karena nah hadis kullu dzibalin la yubda'u fihi bi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta au ajzam au ibadi dalam wa aqta abtar seperti silih macam. Jadi titik pekerjaan yang mempunyai kepentingan yang hendak mulai dengan bismillah, yang pekerjaannya terputus ataupun terpontong. Apa makna terpotong dan terputus ini adalah qalilul barakah, yaitu sedikit berkat. Makna berkat bertambah kebaikan. Jadi menyebut katanya yang tak mulai pun hendak tak mulai dengan bismillah, maka yang kurang kebaikan babutnya. Maka itu sunat di saat tak mulai pekerjaan yang punya kepentingan, tak mulai dengan bismillah. Lagi tak cuma tahu, tak pajuh makanan, tak dan sebagainya. Makanya sunat tak baca bismillah. Kecuali urusan-urusan yang geyu mulai dengan sesuatu yang lain. Lagi contoh sembahyang geyu mulai dengan takbiratul azan geyu mulai dengan Allahu Akbar. Jadi hendak payah adakan bismillah. Jadi hendak payah adakan bismillah. Karena itu mulai dengan khususan ada yang lain. Tapi pekerjaan yang lain yang punya kepentingan, maka sunat ligdanya tak mulai dengan tak baca bismillah. Termasuk but tengah malam yang ke bismillah je. Ya kan? Bismillahi Allahumma jannibna syaitan. Apa dah pegang harman doanya. Jika haid napai kan? Ya, mana ni katuha-tuha ke pulau. Bamnan. Yang tak mulai dengan bismillah. Kemudian dia tak mulai dengan bismillah, segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam. Segala puji bagi Tuhan seru sekalian alam. Dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmatnya. Jadi lianyan baru tak puji Allah. Dia dah ke bismillah, alhamdulillah. Jadi tak puja di mana Tuhan yang memiliki sekalian alamnya dengan pujian-pujian yang melengkapi akan segala nikmat. Jadi di mana Allah Subhanahu wa taala yang cukup jaikan Nabi nikmat-nikmat berbagai macam nikmat dum ke katanya. Maka oleh sebabnya pantas dan sewajarnya katanya untuk tak puja Allah taala. Ya, takun alhamdulillah. Lagi menarik akan kelebihan pemberiannya. Ya, jadi macam-macam tu pemberian Allah ke katanya. Maka han cocok sagai me katanya han tatim kun alhamdulillah, han tatim puja Allah. Le puja selawat yang akmal. Jadi selawat yang sempurna beserta sejahtera. Sejahtera salim, selawat maknanya rahmat, sejahtera yang kesalim yang sempurna atas penghulu kita Nabi Muhammad. Nyalinya baru tam selawat dan tasalim di atas yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas sekalian keluarganya. Dilih kepada Nabi selawat dan salim juga baik tua kepada keluarga Nabi. Di saat disebutkan keluarga Nabi yang terbayang dalam pikiran ni. Yang kekun keluarga Nabi yang yaitu Bani Hashim dan Bani Muttalib.
Ya, jadi yang kekal dengan keluarga Nabi Bani Hashim dengan Bani Muttalib. Ya, yang keturunan lewat Bani Hashimnya dan Bani Muttalib yang keluarga Nabi yang disebutkan dalam kitab fikih urungan haram apa kan haram tajuk zakat. Artinya hanjit pajuh iaitu zakat. Harta zakat tidak boleh mereka makan. Bahkan karena zakatnya ausakhun nas, kalang dan keda manusia. Maka kalang dan keda manusia hanya cocok kepada oleh keturunan yang mulia, yaitu keturunan Bani Hashim dan Bani Muttalib. Yang keturunan Nabi. Cuman yang tah oleh Bani Hashim dan Bani Muttalibnya. Oh, Muttalibnya Abdul Muttalib kan. Jadi baik terbayang nanti Bani Hashim tak betul. Makna Muttalib kan Abdul Muttalib. Bahkan Abdul Muttalibnya keturunan Bani Hashim. Karena Abdul Muttalib ayah yang bernama Hashim. Jadi otomatis Abdul Muttalibnya adalah yaitu keluarga Nabi Rad Bani Hashim. Pun Nabi Muhammad ayah Abdullah anak Abdul Muttalib anak Hashim anak Abdul Manaf anak Qusay anak Kilab. Yang jadi Bani Hashim yang ke Hashim saja. Hashim anak Abdul Manaf, anak Abdul Muttalib, anak Abdullah, anak Nabi Muhammad. Ya. Jadi tekan Bani Hashim yang ke eratnya, erat iaitu keturunan Hashim penuh. Cuman Muttalib yang tahu. Ya, makna Muttalibnya adik abang dengan Hashim. Jadi anak Abdul Manaf padi-padi draw. Tapi yang je keluarga Nabi Hinan Bani Hashim dengan Muttalib. Jadi Hashim dengan Muttalibnya adik adun, adik abang, dua. Anak Abdul Manaf dua. Rat Hashim anak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak Abdullah sampai terus buat Nabi Muhammad dan keturunannya. Keken tu nyan keluarga Nabi rat Bani Sirat rat jalur Muttalib. Rat jalur Muttalib sampai turun sampai terus buat Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Jadi Imam Syafi'inya keturunan Nabi cik. Rat Bani Muttalib kan rat Bani Hashim. Dah Muttalib adik abang dengan Hashim yang bandua urutnya anak Abdul Manaf ayah yang bernama Qusay anak ayah bernama Kilab. Jadi kamu kan? Jadi yang keken keluarga Nabi yang dah Bani Hashim dengan Bani Muttalib. Jadi Nabi tanya berarti Bani Hashim. Ya, di Muttalib lain lam sampai terus ba Imam Syafi'i. Maka Imam Syafi'inya keturunan Nabi rat Bani Muttalib. Ya, itu rat Muttalib. Kah? Ya, kaitannya tengok kaitannya dah keluarga Nabi yang tersebut. Yaitu Bani Hashim dengan Bani Muttalib, di mana Bani Hashim dengan Bani Muttalibnya adalah mereka haram untuk makan harta zakat. Jadi zakat hanya tajuk ke Bani Hashim dengan Bani Muttalib. Karena yang keluarga Nabi, keluarga yang mulia, hana layak untuk gepajuh zakat. Karena zakatnya itu tergedi dalam kitab Ausakhun Nas, kalang dan keda manusia. Hana cocok keluarga Nabi yang mulia gak pajuh kalang manusia. Beda dengan tanya hana hijuk zakat, bengeh ke urang hana hijuk zakat. Baik tanya galak pajuh galak pajuh kalang. Yang kaitannya wajar, sebab tanya kan keturunan Nabi, kan keturunan mulia. Maka tajuk cok ju. Habis mia Sayyid, Habib, Syarifah ya, Syarifnya hana. Karena mia urangnya memang betul keturunan Nabi, hanya cok iaitu harta zakat, hukumnya haram. Dan hana sah mia tajuk. Ya, manalah kira-kira. Jadi selaut salim munaka ke keluarga Nabi, dah keluarga Nabi kata Bani Hashim dengan Bani Muttalib. Kamari Bani Hashim dengan Muttalib kan? Yang ke Hashim dengan Muttalib adik abang. Ban dua orangnya anak Abdul Manaf ayahku Qusay anak ayah Kilab. Ya mana. Kemudian selawut dan salim lom. Ya, selawut dan salim lom yaitu di atas sahabatnya, ya sahabat Nabi. Dah yang sahabat Nabi? Yang sahabat Nabi yang tu? Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali,
lain home. Yang ke jadi sahabat Nabi nyo le jai dathat. Yang sahabat Nabi jai dathat. Yang jai dathat karena ubina manusia urang-urang yang udip pada masa Nabi dan pernah berjumpa dengan Nabi dan beriman kepada Nabi sampai beliau wafat, sampai mereka meninggal, nyan adalah geken dengan sahabat Nabi. Walaupun dalam keadaan buta tidak bisa melihat Nabi, ada nama pernah berjumpa dengan Nabi, maka disebut dengan sahabat Nabi. Lagi contoh sahabat yang buta, Abdullah ibni Maktum. Yang sahabat Nabi sih. Walaupun dalam keadaan buta. Jadi yang geken sahabat Nabi, orang-orang yang udip pada masa Nabi, yang beriman ke Nabi dan pernah berjumpa dengan Nabi. Yang geken sahabat Nabi. Cuma menyana orang yang udip pada masa Nabi, tapi hanya pernah berjumpa dengan Nabi, sekalipun beriman dengan Nabi. Yang hanya kepenan yaitu sahabat Nabi. Bahkan karena hanya pernah merumpok dengan Nabi. Jadi yang pernah merumpok dengan Nabi, walaupun dalam keadaan buta, beriman ke Nabi, nyan yang geken dengan sahabat Nabi. Dan ramai datang. Yang tersebut dalam kitab Syekh Ali Jum'ah yang beliau sebutkan lengkap dengan nama-nama yang si kurang ribe sekian raw. Yang lengkap dengan nama. Yang hana taturi nama le, yang kamu meninggal dalam perang Badar, meninggal dalam peperangan macam-macam, meninggal pada masa hadra Nabi. Jadi cukup jaya sahabat Nabi. Jadi dalam kitab Syekh Ali Jum'ah yang termasuk disebut tahinan lengkap dengan nama-nama 9.000 sekian raul yang sahabat Nabi. Ya, kan. Jadi ramai sahabat Nabi identik dengan sahabat Nabi. Tegak pakai. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali kanya nonton. Jai dathat, tapi nyan sebahagian daripada sahabat Nabi yang paling mulia. Ya, mana. Jadi waktu kita tanya legap yang tah yang sahabat Nabi pada tahun urang yang pernah yang udip pada masa Nabi, berjumpa dengan Nabi dan beriman ke Nabi. Ya, yang geken sahabat Nabi. Ya. Kemudian wa ba'du, kemudian daripada itu maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya, yaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Tegolomnya le sahabat nyen puna le sahabat na tabiin le tabiin na tabiin. Yang tabiin beda dalam tabiinnya orang-orang yang hana berjumpa dengan Nabi. Orang yang hana pernah berjumpa dengan Nabi sekalipun udip pada masa Nabi. Masa Nabi na udip guanya, tapi hana pernah berjumpa dengan Nabi, cuman berjumpa dengan sahabat Nabi. Yang geken tabi. Lagi contoh Uwais Al-Qarni. Nyan Uwais Al-Qarni tabiin kan sahabat. Sekalipun beliau Uwais Al-Qarni pada masa Nabi udip. Nah, pada masa Nabi sampai pernah bergejak ziarah Madinah untuk yang merumpok dengan Nabi. Lakaidin Bakmak. Tapi tiba-tiba terus ke kota Madinah, Nabi sedang ada pekerjaan di luar. Nah, tugas di luar kota. Akhirnya Uwais Al-Qarni tidak sempat berjumpa dengan Nabi. Dan Lakaidin iaitu isteri Nabi, kemudian untuk gua kembali ibundanya. Jadi beliau pernah hidup pada masa Nabi, bahkan ingin ziarah kepada Nabi, tapi tidak pernah berjumpa. Yang hanya disebut dengan sahabat Nabi, tapi disebut dengan tabi'in, Uwais Al-Qarni. Dan Nabi di saat pulang ke kota Madinah, kita yang sawanat roh, gubegah tu, ciri-ciri orang. Maka Rasulullah masa udip pernah berpesan kepada Sayyidina Umar, wahai Umar, maka carilah doa daripada Uwais Al-Qarni. Nabi padahal Uwais Al-Qarni hanya pernah berjumpa dengan Nabi. Cuman pernah berziarah, tapi hanya merompok karena Nabi nak tugas luar kota. Akhirnya beliau pulang kembali ke tempat asalnya dan Nabi berpesan kepada sahabatnya yang merompok dengan Uwais Al-Qarni, ya mintalah doa pada dia. Karena dia yaitu makbul doa. Ya, Uwais Al-Qarni. Padahal kan sahabat Nabi, cuman tabi'in karena berjumpa dengan sahabat-sahabat Nabi, tidak berjumpa langsung dengan Nabi. Yang geken tabi'in. Nah, sahabat tu tabi'innya orang-orang yang hanya berjumpa dengan sahabat Nabi, cuman berjumpa dengan orang yang merompok dengan Nabi. Yang geken tabi'in. Ya, bang. Jadi kemudian yang lehnyan
Wa ba'du, kemudian daripada itu maka adalah nikmat Allah Ta'ala yang amat besar kepada hambanya. Jadi nikmat yang Allah beri kepada hamba yang cukup raya, iaitu nikmat Islam dan nikmat iman. Jadi Islam dan imannya raya dah. Ya, jadi nyan nikmat dua macamnya, nikmat yang paling raya yang Nabi oleh Allah. Makanya orang-orang ceramah, orang pidato biasa kekeng kan? Nikmat iman dan nikmat Islam. Ya, dua buah nikmat yang paling raya. Ya, kenapa tadi pidato? Iaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Ya, dia beda pergi putra tengok nikmat iman dan Islam ni. Ya, yang kemudian modal katanya untuk iaitu senang di akhirat, merempok syurga insya-Allah. Sebab keduanya itu telah dijadikan oleh Tuhan Azza wa Jalla sebab memasuki syurga dengan kekal di dalamnya. Ya, kan? Jadi untuk mengatanya tetamang dalam syurga kekal abadan abadi, mesti nikmat iman dan Islam. Karena menyasira orang meninggal dalam keadaan kafir, nya ni hana tamang syurga bahkan kekal dalam neraka. Yang cukup ya. Ya, kan? Kaitannya nyan tak jaga, tak syukuri sabi-sabi nikmat Islam dan nikmat iman. Bet dan tukar-tukar, bet terus kafe pakat tamang kafe juk peng weo kai tanyo. Bet tanyo bo thai kana mo hok, ana mo hau le kata tamang belah kafe. Ana mo hok kana bu ka tamang belah kafe. Bah gasin juga deh, bah meri-heri hino alam dunia ana mendale. Yang penting katanya orang meninggal na tabak iman dan Islam kafe deh. Tengok tamang dalam surga insyaallah. Daripada hino hidonya cuma nikmat sementara, le peng le nyo le je. Tapi waktu mati hana selama iman lam kafir, maka lam neraka kekal abadan abadi. Naudzubillah. Yang ko ya kan? Maka ka sebab je jenuh. No na modern gara-gara urina kau menikah. Tamang belah kafir menikah dalam gereja ni. Ha, tu hai dah tak urang dah hai pi. Dua murina ngacem kau urina ce be mahai tahan. Habis urang tanya ijak ke di Medan tu ada kuim kawin kafir tu ko ya. Kah? Nah, tiploh kaji punya jenama. Tiploh ke pedih kan? Baik lebih sang berat juga. Kah? Berat letaknya. Yang ke laginya. Supaya orang katanya baik sampai ya tamang lah kafir ya tu. Kah? Jadi yang nikmat iman, nikmat Islam yang cukup berharga. Untuk tanya wujud tetamang dalam surga payahna nikmatnya dan selamat daripada siksa api neraka dengan membuat taat pada Allah Taala. Maka wajiblah ada titip si mukallaf, yakni orang yang berakal lagi yang kabalik, bahawa ia mengetahui akan segala rukun itu. Jadi kitanya yang balik, yang berakal, yang disebut dengan mukallaf. Makna mukallaf orang yang kepuberat hukum. Nyan balik berakal. Islam balik berakal. Maka wajib le katanya taturi rukun-rukun itu Islam. Tadi bawa rukun Islam. Mana limong nyonya nanji ka gula dilong. Ibu kim la nemin. Itu sebagaimana yang tersebut di bawah ini. Demikian pula segala rukun iman. Rukun iman menancit yang 6 perkara yang wajib ditanya tepu. Sebagaimana akan tersebut supaya boleh ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala dengan mengamalkan amalan keduanya yang terhenti makbulnya dengan pengetahuan yang tersebut itu adanya. Maka rukun iman, rukun Islam yang wujud. Rukun Islam nali 5 yang 4 kepegang. Yang pertama mengucap 2 kali syahadat. Nadih tulis. Kadang pihak nadih. Jadi yang pondat rukun Islam mengucap 2 kali kalimah syahadah. Keban bunyi ji. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yang adalah yaitu kalimat yang kedua kalimah syahadat. Syahadat tauhid dan syahadat Rasul. Yang kesah teman wajibnya ke urang kan nyok wajib ucapkannya orang kafir yang kena tamang itu. Kailah. Orang kafir yang kena tamang Islam. Tapi punya katanya yang lahir bak mak Islam, lahir bak ayah Islam, nya ni tanya hana syarat mengucap 2 kalimah syahadat. Hana. Tapi ditanya jika bak makan ka itu, bak ayah kan katanya ka Islam. Walaupun watai keputusan anak mek tadi kau tajih cim ucap le 2 kalimah syahadat.
tang kata tamang Islam ini. Apa nanya watanya tamang Islam? Jika ban lahir kan itanya ka Islam. Lahir bak mak Islam, lahir bak ayah Islam, nyan itanya status urang Muslim, urang Islam. Hana syarat arti katanya mengucap 2 kalimah syahadat. Cuman kewajiban katanya untuk mengucap 2 kalimah syahadat dalam sembahyang bak tasyahud akhir, karena tasyahud akhir rukun salah sabah ataupun bahagian daripada tasyahud akhir mengucap 2 asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Yang kehinan nyan taga yang wajib ni kan wajib tang kan tu katanya payah dah mengucap 2 kalimah syahadat ila baru Islam kan. Karena itanya lahir bak mak Islam, lahir bak ayah Islam, nyan langsung menang lahir status katanya urang Muslim. Ya, walaupun hana tak mengucap 2 kalimah syahadat. Apa ya? Jadi itanya yang wajib mengucap 2 kalimah syahadat yang ke lang sembahyang. Bahkan karena lang sembahyang tasyahud akhir, bahagian daripada tasyahud akhir mengucap 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan rasulullah. Yang gini. Jelas yang banjara nyan kewajiban maka yang orang non Islam di saat kena tamang Islam nyan wajib mengucap 2 hana mengucap 2 kalimah syahadat berarti golong kira orang Islam. Dia wajib hukumnya. Yang kedua sembahyang tiura semalam membawa teh nya wajib. Wajib sembahyang tiura semalam membawa teh. Hotel dia kata hotel ka betul. Umur dia kiban pajang wajib. Hotel ka balik. Nya hotel ka balik wajib katanya dah sembahyang 5 hotel surah semalam yang 17 rakaatnya. Mak umur 7 tahun wajib. Hana wajib arti iya hang nama untuk guyu anu ya sembahyang. Mia tegedi hana guyu hukum je dak. Umur 10 yang hana gepoh, mia haitem wajib poh, mia hana gepoh dak. Dosa mak ngayah tu. Tanya umur anak mi 7 tahun yang kau je you sembahyang. Dan you kan 3 mentang, titi wate you atai tamau tak sembahyang, you tapi tayo. Masalah haitem puput kakahan. Tugas tanya wajib you, mia hana tayu dak. Umur 10 punya tayu haitem yang you poh. Hari poh ngau ujung ija, dah baluk ija kerong tak poh. Kan tak apa ngan tapak tak aglum bawa ulai ke. Jadi poh ngan ujung ija, ngan ujung baje tak support. Supaya aja ngai item sama yang nyampi bek bak muka, bek bak tempat-tempat yang membahayakan jasadnya. Jadi lagi nyan dalam agama, geyu miahana tak poh nyan hukum ye kitanya urang syik yang berdosa. Nyan bek damane ditanya gara-gara ane tu roh tamang lam neraka ko ya tu. Ada benda hana ane tamang la surga, tekan ane ka tamang lam neraka. Padahal lagi orang Aceh pegah, ta pegat awu bek tutong. Ta mana bek payah draw. Dino kan le ane le pikiran draw. Tu ba le balik mentang tak kira apakah haji. Tu ba le kawin mentang peng bak tanya. Karena cucu mentang yah peng. Mangka ai dak hem. Jadi kan le lagi orang Aceh pegah, ta pegah awu bek tutong jaro, ta mana bek payah draw. Rupanya kan dempu budra kekeji tak bubu tanya tak kira. Sebab ane itanya kata pemanja. Anali tak didik mandiri kan lagi Nabi Muhammad. Nabi Muhammad umur 3 tahun kaki Arabi kami. Kami urus Mekah hati gua tu pun ijuk belanja untuk kebutuhan katnya. Nabi Muhammad umur 3 tahun ni bayang tak 3 tahun kat Arabi kami. Itanya 3 tahun mau parang kan itu Muhammad. Tayu tak kan ita aja dah. Hantam tayu, hantam tak pernah. Hana mandiri. Umur 12 tahun kau pakai Mekah. Nya Mekah kau matang, kau wirun uluan nangrau Usyam. Dari Mekah budah nangrau Usyam. Budah na je deh karena gekalan li sirah bahira bahawa na ciri kenabian bak Nabi Muhammad ni, bak Muhammad kecil ya. Maka giu puah bak sampai tu pulih urang ipoh hati. Ipoh bak selamat tu. Maka hana je deh gurungkan inti jika gejak untuk gak perno berdagang padahal umur baru 12 tahun kan berdagang dalam kampung, kan berdagang dalam kecamatan terau. Kudih uluan nangrau dari Mekah jak ke dia nangrau Syam. Allah Rabbi. Yang mandiri orang Islam. Makanya waktu balik, anak mit yang ka balik dalam Islam hana wajib tak tanggung napakah le. Iji kaji ya kira kerau, kayu ya cerah kerau.
be atuh ma ngatuh yah tabe maka ima ngaya bagah mati je nang. Maka ma bagah mati, bagah tuha bagah nyo bagah je. Wap beban tanggungjawab terhadap anu cukup jai. Hampir ka balik mentang peh datang tanggungjawab. Hampir ka tam kahwin mentang tayo berkahwin. Mentang peng bak ni kana cucu pempeh bak tanyo lagi. Ha kan punya bantu home kena menderikahnya cerita je ane modern beertilo hai kerja hanaji kerja tapu bahkan mungkin boleh jadi salah kita nyoci hana tadi di untuk taman diri anak mit bunau kata purna mandiri be mu dari dah ne tak otak kalau dari Sunda tu dak drodoi Sunda tu tahu ne tu ya ni darah jino ci puga timpan itu puga timpan Ana tak pernah. Saya balut dimpan tang payah taruh babinti pada baju. Yang bam kumat tu. Nah yang modern anu mi dayu pega i kopi ngan i lepi pega i kopi. Man tak kai. Nyan tang berarti di rumah ti memang ana tu. Ana tang giu sapu. Terus dah ya giu le gure. Hai nya kak pega i kopi siat. Nay pega i lepi pega i kopi. Man kon chan. Ya kemudian. Ya, tengok mata perkahwin tu, dia dah perkahwin, mekreak-kreak tu ngelakau tu. Kreak sagu je. Hana kita apa dimang. Nah, ikli ane dah ikli. Nah, dah apa dimang. Man dah pegah tu yang salah. Kan ane umi berhaikan kadang-kadang ci kita nyo watan ji hubut hana tak ajarkan mandiri. Boka nyan temayang limang bawah teh wajib dayu atu hurung si wajib untuk yu ji 7 tahun umur 10 punya haitem giu poh. Yang kelima rukun Islam puasa di bulan Ramadan lagi dalam ayat kutiba alaikumusyi wajib iaitu puasa katanya dalam bulan Ramadan. Kemudian yang keempat bijaka tu sawai atuh yang kau aja jaka. Tanya nama belang na pade jo jaka pade na urang mekat jo jaka dijarah urang kebah me katruh nisab katruh hul toh nisab maka wajib berputubit 2% setengah. Kan? Dan lain-lain. Ya, wajib iaitu berputubit jaka. Yang kelima yang terakhir iaitu naik haji. Yang rukun Islamnya sumbernya dari hadis Nabi cik. Baik tentang kata kepegak oleh ulama kan. Bunyal Islamu ala khamsin. Ini kan? Syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa shaumi Ramadan wa hajjil baiti in istata'ta ilaihi sabila dia. Menanlah au kama qala. Jadi laganya. Jadi kan ada ulama yang pegak-pegak gerau. Memang na sumber na dalil jih. Lagi ini dari hadis Nabi menancit dalam ayat. Kemudian apa kan wa aqimis shalah wa ita'iz zakah kan gitu. Tunai salat dan tunai zakat. Menancit haji wal umrah wajib bandua. Jadi laganya. Kan. Jadi adapun ilmu pengetahuan rukun Islam yang pertama iaitu mengetahui akan makna dua kalimah syahadat yang kali guna, iaitulah yang dikata ilmu usuluddin dan ilmu tauhid dan ialah yang dikehendaki sebutnya di dalam kitab ini. Yang kelang kitabnya untuk bicara kitab tauhid, maka bersumber daripada mengucap dua kalimah syahadat. Bermula wajib atas titip si mukallaf bahawa ia mengenal pada Tuhan Azza wa Jal dengan segala sifat yang wajib baginya. Jadi kitanya wajib daturi sifat-sifat yang wajib dan sifat yang mustahil pada Allah dan yang harus padanya Allah. Demikian pula yang wajib bagi segala Rasul alaihi salatu wassalam dan yang mustahil dan yang harus. Bagaimana akan nanti tersebut bahawa sekalian itu masuk pada makna dua kalimah syahadat jadi wajib ba Allah, mustahil ba Allah, harus ba Allah, wajib ba Rasul, mustahil ba Rasul, harus ba Rasul. Nyan untuk ditamang dalam kalimat dua kalimah syahadat bunuh. Jadi dalam dua kalimah syahadat. Adapun ilmu pengetahuan yang lain-lain lagi rukun Islam yang lain, iaitulah yang dikata ilmu fikih. Lagi sembahyang limang bawate, puasa Ramadan, juk jaka, haji nyan fikih, bicara fikih. Amaliyah katanya. Bicara fikih sembahyang amaliyah puasa amaliyah, zakat, haji amaliyah.
Beda dengan mengucap 2 kalimah syahadat. Mengucap 2 kalimah syahadat yang keinginan itu ilmu tauhid. Karena dalam kuah kalimah syahadatnya na istighna, na iftikar. Maka itanya hinan wujud bertaturi yang teh wajib ba Allah, wajib ba sahih ba Allah, harus ba Allah, wajib ba Rasul, sahih ba Rasul, harus ba Rasul, sehingga mutapat keinginan dalam 2 kalimah syahadatnya. Sedangkan masalah sembahyang, puasa, memberi zakat, pergi haji nyan adalah yaitu ya, amaliyah yang berkaitan dengan fikih. Nyamanan. Maka wajib pula atas titik mukallaf, wajib cik atas tanya yang ka berakal yang ka balik bahawa mengetahui akan ilmu segala yang wajib atasnya seumpama sembahyang, ilmu sembahyang. Ya ilmu sembahyang kan tak tepu sembahyang wajib entah. Wajib tak tepu tah rukun sembahyang, tah syarat sembahyang, tah yang jik kebatal sembahyang. Ya wujud. Tah tukang penghalang sehingga hanji tak sembahyang. Ya wujud. Ya, maka wajib katanya belajar ilmu fikih. Wah, puasa menanci, ada kata belum puasa. Nah, wajib berarti puasa, kiban cara puasa, kiban iaitu peken tata cara dalam puasa, yang jika berarti puasa. Nah, ya, jadi berlengkap katanya. Ya, demikian pula amalan-amalan yang sunat. Ya, amalan sunat aku juga. Sembahyang sunat, puasa sunat, bersedekah, macam tu amalan sunatnya. Nyampi katanya berkata, oh, seluk-buluk ji. Atau segala amal yang hendak dikerjakannya, bahwa karena tiada sah beramal dengan jahil. Karena hana sah tak ibadat, pada tak puput sabuah-sabuah amalan, baik itu salat, puasa, zakat dan haji, memang katanya hana ilmu. Dalam keadaan jahil hana sah tak puput. Ya, maka dalam kitab Matan Zubat li Syekh Ibn Ruslan wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu au kama qala. Ya, jadi titik orang yang jimaamai kan dengan ilmu, maka ubina amalan mardudah getula oleh Allah. Hang getuang. Mang geput mana hang getuang kataban. Taban lagi urang hana puput karena hana sesuai dengan ilmu yang dipuput. Maka perlu belajar ilmu. Pada hukumnya bermula dalilnya dari kitab yaitu Zubat. Apa nah kau? Kitab Zubat, fa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu yang 4 baca. Aku baca. Nyan lang kita Matan Zubat le Syekh Nur Ruslan lagi nyan ke begah. Titik orang yang beramal dengan tiada ilmu maka amalnya itu dibalikkan kepadanya. Dia getula hang getuang. Yakni tiada dikabulkannya juga adanya. Ya bancara. Ya yang kaji ilainan. Ya baju-baju. Ya itu ulang-ulang yang kitab kana siapa-siapa dengan kalian-kalian di rumah. Wateh hana-hana but baik gaduh dengan pulain. Tak kitab-kitab segala. Natam tu. Hang nampak sibuk dengan pulain dapat. Jadinya yang kana kitab yang nomor 0. Wallahu a'lam.